Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pay jiäkni ɛn channel ɛmɛ, bi cu go̱r ɛn ɣöö bi subscribe, kä bi go̱r ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛ cua jeki kiɛ bi kɛn cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Lɛr ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca wut mi lät gua̱a̱th puɔlä pua̱a̱ny kiɛ health worker näk. Crime scene. Ca wut mi tekɛ run ti cuɔp kɛ 40 naŋ rɛy thi̱ji̱nä rɛy wec kä Equatoria State kɛ ɣöö cɛ wut mi lät gua̱a̱th puɔlä pua̱a̱ny kiɛ health worker bär kɛ mac. Kuäär la Fon Commissioner mi cɔal ɣöö Kash Mangisto Agueri cɛ lar ɛn ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ kä wec mi cɔali Lopit West Payam kɛ cäŋ kä 30 kä pay 3 ruɔ̱n 2023. Ɛ ram mi lät kɛ health worker cɔal kɛ jɛ Abel Aler. Jɛn lätdɛ ala kim rɛy duel wal kumɛ mi cɔali Aba Health Facility. Ca lat ɛ kuäär kiɛ commissioner ɛn ɣöö ɛ ram min näk wut ɛmɔ cɔalɛ Jackson. Cɔali Jackson Awor, jɛn lätdɛ ala clinical officer kä jɛn duel wal ɛ kɛl ɛmɔ. Lätdɛ kɛɛl kɛnɛ jɛn wut ɛn cɛ näk bä. Ɛn wut ɛn na̱kɛ tëëkɛ run ti 42 mi lät kɛɛl kɛnɛ kumɛ mɛn kɛɛp duel wal rɛy wec kä Equatoria. Kɛn wun tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ mi ci kɛn ɛ rɔl. Cu wut ɛmɔ cu riŋ dhɔrɛ kä wëë rɔɔdɛ moc kɛ mac, ɛ jɛn bendɛ rɛy duel wal kä cu wut ɛmɔ cu bär, cu wut ɛmɔ cu tɛth niɛn inɔnɔ. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ rɛy wec kä Equatoria gua̱a̱th ɛn ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ tekɛ rual ti lät kɛɛl rɛy duel wal ɛ kɛl ɔ. Dee riɛk ti ce̱tkɛ ti dee kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di ɛ thiec mi wä kɛnɛ diaal ɛn kɔn tin tekɛ lua̱ŋ bia tekɛ mal.